Sing. Nada lo', lo', Mas. Gara-gara ngota', gara-gara dhâddhi lo' ta' ghâdhu orèng. Pas dhâddhi kasalèbâ kampong. Pas dhâddhi kasakampong. Anu, nada nobâ, nah, nobâ. Èdâ ngoca'. Agak tako' original. Agak ragu. Oh, iyâ. Iyâ, rè. Oh, iyâ, rè, nalèkan cakap. Ini kode, èdâ. Enggak, enggak ada. Apa? Iki apa? Kira. Ya, ya, bebas, bebas. Gara-gara apa? Padahal èdâ èlang. Cut. Padahal. Padahal èdâ. Mon tepa'na engko' la siap èdâ, waduh, iyâ, bibir, iyâ. Suruh cek tepot kan kita komik. Aku anu gurih sekali. Lo' apa neggu' bâ'riyâ, bâ'riyâ malè. Ngene iki, pengen lo. Adewa. Itu jadi situ, Hah? Kira-kira. Udah lo' beli di jalan ini pasang. Gara-gara Cut. Iya, ya. Iya. Jadi boleh deh, tapi. Enggak, enggak ada. Apa? Iki apa? Kira. Ya, ya, bebas, bebas. Gara-gara apa? Ulang, Gus. Enggak, enggak apa lagi coba dulu tuh. Oh, iya, enggak loh, dia cuma. Oh, iya, iya. Oke. Yo. Gara-gara apa ta' ka sèttong orèng? Ya, bener, kayak asal ya, gila, ya. Ah, mulai lah. Gara katilan, Cuk. Oke, habis. Roll kamera. Bocor. Ah. Orèng ta' ngoca'. Ta' ngoca' di pada di tengah. Wah, ya. Kilo, ya, kilo, kilo. Yo, paulang. Yo. Yo. Action. Buru. Action, beda. Mari gencan, ada lagi, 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 gitu. Gara-gara apa tadi itu, kok. Mari. Balik rumah, gua tahu. Ah, pangkas, Din, ya. Kan modal di sini, ayo. Ini tok. Oh, nyaut, nyaut. Nyaut. Ya. Belum beli nak jauh. Lagi dia pada dulu. Kedengeran barang ke? Ini kan rupiah, kurang. Coba dah, apa juga ada. Tahu ya, dia? Kita aja, ya. Itu sih langsung. Deh. Yo. Roll kamera, action. Asli ori asli lah. Asli ori asli. Siap. Nah, ngelak tuh, tapi itu, tapi Iyo. Urus. Iya, lanjut, sampai, Jan. Kemarin dia kepung. Ya, ada, Mas. Selanjutnya apa, Jan? Oh, wih. Adegan, anu, apa, keterangan apa? Kok menuju memakai helm, menutupi wajah dengan kaca.